G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ, yawˇ geh lawˬ hkawˉ tuˬ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ a hkaw aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw k'a suh chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a loˍ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kanˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Uˉ peunˍ sheh yuˬ leh gaˬ la tuˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ hkawˇ chi ngaˬ hui dawˇ nyi k'o hk'e leh, pa haˉ tiˉ cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ maˇ k'oˆ ve chi chi maˇ heˆ ve le. Awˬ shiˍ maˇ chaweh nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ lo k'o chi ma ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi chi ma ma ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ la k'o maˇ maˇ k'oˆ k'o chi maˇ heˆ ve, oˇ hk'e le hk'e ve Laˇ hoꞈ hkawˇ chi le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi Yoˇhanˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ choˬ kaˬ lo hk'a biˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve chaw nawˬ hui a loˍ htaꞈ ca te guiˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, mehˆ kaꞈ le, awˬ shiˍ maˇ chaweh nawꞈ la tuˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi hk'e yaw chehˇ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. Awˬ shiˍ maˇ chaweh, maˇ heˆ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve chi hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ law ve k'o, heuˆ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ piˇ-oˆ chi hk'e ceh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ k'o, iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ, iˉ kaˆ tuˬ leh bon yehˬ k'ai chehˇ k'o, chi hk'e ceh yoˬ dawˇ leh, ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ sheˍ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ shiˍ maˇ chaweh nawꞈ la tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hpehꞈ leh, yehˬ k'a hpehꞈ leh awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ leh heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ cawˬ laˇ law k'o hk'e leh, yaˇ oˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Yaˇ oˇ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ hu ve le. Hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ hu piˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi yaˇ hk'a dehꞈ caˍ leh hk'a dehꞈ hu piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Heuˆ daꞈ laˇ k'o, yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, yaˇ cawˬ gaˇ ve shu hk'e le yaˇ hu gaˇ ve, yaˇ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ hpu hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh yaˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve, yaˇ g'a laˇ k'o, yaˇ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'uˇ suhˍ g'awˆ suh piˇ, hk'aˬ hk'e g'awˆ caˇ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te hpehˇ baˬ ve laˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui yaˇ cawˬ laˇ law k'o, haꞈ shaˉ leh puiˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cheꞈ tcuh gaˇ le. Zuhꞈ ve kaꞈ chi htaˇ k'o zuhꞈ ve kaꞈ hpaꞈ kaꞈ ehˉ k'awꞈ hk'a keu piˇ ve le. Uiˍ la laˇ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, puiˉ g'awˆ puiˉ maˇ g'a loˇ maˇ g'a cheꞈ tuˬ ve ngaˬ hui chi hk'e te ceh te dawˇ law ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a le. Leh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law leh chi hk'e te hu leh chi hk'e te haꞈ shaˉ ve chi, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ nyi uiˍ a laˇ k'o le, liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh leh teˇ nyi uiˍ a laˇ k'o, cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh cheuˬ ve chaw, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve, cheuˬ ve chaw le, a shu mawˬ kaꞈ sheˉ lai ve, a shu mawˬ kaꞈ ha lehˬ ve, a shu mawˬ kaꞈ haꞈ ve, a shu mawˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le, naˍ hk'awˇ chi pun g'euˆ pun g'euˆ k'ai maˇ le. Hk'oˆ gaˇ ve awˬ, meuˇ ve mehˆ hpfuhˇ uiˍ ve, hk'e tiˉ k'ai k'o a lo ngaˬ yaˇ k'oˆ ve le, hk'e tiˉ k'ai k'o ngaˬ yaˇ k'oˆ ve, puiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve cheuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ hk'e le, shu maˇ mawˬ maˇ hpehˇ, shu maˇ shiˍ maˇ hpehˇ, yaˇ liꞈ henˇ a leh, a maꞈ daꞈ daꞈ ve hk'a neh daꞈ daꞈ ve g'a k'awꞈ kaꞈ peu Facebook hk'aw suh vaˇ keunˍ ve le g'oˇ peu shu kaꞈ mawˬ piˇ te ve chaw yawˇ yaˇ liꞈ henˇ ve cheuˬ jaˇ mehˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, bvuhꞈ ve teˇ chi hk'e ce kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ mehˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, yawˇ dawˇ law kuiˬ awˬ pa e ve dawˇ law kuiˬ nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ le. Ngaˬ yaˇ k'oˆ ve maˇ ca nga mehˍ le, chi hk'e ce ce g'a mehˍ k'oˆ gaˇ ve k'o, oˇ hk'e te g'a laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ hk'e te g'a laˇ k'o hk'e leh awˬ pa e dawˇ law ve a gaˬ la leh awˬ pa e chi nyi ma sha leh ha lehˬ ve. Oˇ hk'e ce tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa e dawˇ law ve yaˇ uiˍ la leh kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh, yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh, leh hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ puiˉ leh, hk'a dehꞈ puiˉ g'a caˇ g'a dawˬ ve yehˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ a laˇ k'o, a lo, awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ leh awˬ hawˍ ehˉ kaꞈ k'awꞈ taˆ gaˇ la mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le, awˬ pfuhˍ awˬ pi hpehꞈ gaˇ la ve, te gaˇ la ve, chi hk'e ce ce ngaˬ hui dawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ, liꞈ henˇ tcuh maˇ heˆ le, liꞈ henˇ yehˬ k'ai maˇ k'ai le, maˇ coˇ caˇ henˇ nyi nyi la k'o, oˇ ve a maꞈ kaꞈ nyi nyi leh, g'awˇ ehˍ g'awˇ ehˍ vaꞈ uˍ g'aˇ uˍ tiˉ teˇ kuiˬ a law k'o hk'e le, Facebook hk'aw kaꞈ htawnˍ keu maˇ haˆ. Shu pawˆ k'ai leh yaˇ awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ le, maˇ tu hpaw e gaˬ law k'o kaꞈ behꞈ k'ai leh dawˆ pehˍ hk'e le k'ai k'oˆ maˇ hpehꞈ ve le. K'oˆ a k'o, nawˬ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai leh k'oˆ la ve hkiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh le, nyi maˇ dawˇ law ve hk'e le maˇ hpehꞈ pa taw shu pawˆ awˬ k'oˆ maˇ haˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui yehˬ k'a hpehꞈ leh yaˇ cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, yaˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve k'o, G'uiˬsha yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e dawˇ law ve, liꞈ henˇ ve hk'e le law k'o hk'e leh, naˍ baꞈ awˇ naˍ baꞈ awˇ Hkriꞈ tiˉ g'a ve G'uiˬsha kaꞈ heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha kaꞈ oˇ ve shuˍ shuˍ g'a ve maˇ heuˆ gaˇ le. Vaꞈ uˍ g'aˇ uˍ g'a ve maˇ heuˆ gaˇ Hkriꞈ yaˇ. Oˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ, a nyi teˇ shiˉ kaꞈ le, shu htaꞈ deˇ daꞈ ve, chi teˇ shiˉ kaꞈ oˇ nyi mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ shu htaꞈ k'awꞈ deˇ te chehˇ ve k'oˆ ve Awˬ pa, oˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha le ngaˬ hui maˇ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai te le po htawˇ, a ma te ngaˬ meh yaˇ mvuhˇ ve teˇ g'aˇ meh ngaˬ hk'oˆ maˇ na na hk'e ca k'ai leh k'oˆ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha kaꞈ hk'e k'ai tuˬ ve k'o ngaˬ hui a Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha dawˇ law a ve hk'e le, awˬ shiˍ nawꞈ maˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Yaꞈ sheh Yoˇhanˬ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha dawˇ law a ve hk'e le ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ law k'o, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw peuˬ ve chaw maˇ heˆ leh, na g'a ve sha, na g'a sha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo haꞈ yuˬ keu ve, bon yehˬ awˬ laˬ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Hpu taˇ taˇ maˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu g'aw caˍ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ k'oˆ mehˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˉ uiˍ ve chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve le, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh nyi loˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chi hk'e hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tcuhˉ nawꞈ ve le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'aw le. Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ nawꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve hpu htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve miˬguiˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve a loˍ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve kaˇ tcuhˉ nawꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh kaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la ve, miˬguiˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la ve le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ hk'aˬ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tcuhˉ nawꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la maˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh, maˇ chaweh nawꞈ la g'a tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve. Laˇ hoꞈ hkawˇ chi awˬ na g'a jaˇ ve yoˬ maˇ le. Shu hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, Laˇ hoꞈ hkawˇ kaꞈ na g'a jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve. Teˇ hkui teˇ hkui k'ehˆ e maˇ hpehꞈ. Cawˬ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ keu tehꞈ ve hawˉ jaˇ le. Awˬ g'uiˬ kaꞈ shiˉ shiˉ nawˉ nawˉ kaꞈ peh jaˇ. Oˇ htoˇ puiˉ k'oˆ ve hpui lawˇ hk'oˆ nyi nyi k'o, laˇ paˍ lonˉ kaꞈ hk'a biˇ k'ai, haw paˍ k'u lonˉ kaꞈ hk'a biˇ k'ai, hpui lawˇ hkui ehˉ chi chi kaꞈ maˇ te, haw paˍ k'u lonˉ kaꞈ teh g'a ve le le. A lo, chi teˇ hk'aˇ gaˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ nawꞈ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ a ve teˇ hkui hpehˇ teh a taˍ shaˍ le. Haw teˇ hkui ciˇ guiˇ a shaˍ. Awˬ lawn k'o, haw ciˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ awˬ lawn le. Maˇ heˆ law k'o, nawˬ oˇ ve naˍ tehˉ g'uiˬ hk'aˇ ngaˬ hui pa htaˇ oˇ ve te chehˇ kuiˬ awˬ ca nyi nyi le, nawˬ haw ca ciˇ a nyi awˬ hpfuhˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, a chaw hpui lawˇ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ peuˬ chi maˇ teh awˬ lawn haw ciˇ ciˇ toˇ guiˇ a shaˍ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ ve k'ehˆ baˬ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ ve ngaˬ hui hpehˇ teh ve, chi hk'e te laˇ law k'o leh, chi hk'e te laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui kaꞈ haw ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyiˇ te laˇ k'o leh teˇ pawˆ lehˬ, tawˇ maˇ yaw haˉ haˆ ve kaꞈ tawˇ kaꞈ k'awꞈ yaw maˇ laˇ k'o leh teˇ pawˆ k'o leh yaꞈ k'aw juˇ a ve kaꞈ Yeˍsuˆ k'o hteˇ te laˬ kaꞈ chi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ te. Yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˆ meh Yeˍsuˆ k'o hteˇ te a mawꞈ dawˇ kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai yaˇ k'oˆ leh hawꞈ li vehꞈ li te toˇ leh yaꞈ k'aw teˇ caˆ caˆ kaꞈ yawˇ mawˇ tiˉ hpehꞈ yoˬ meh le. Haw ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, laˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ teh pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ a law k'o, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw shaꞈ teꞈ te laˇ k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ uˉ peunˍ, ngaˬ hui maˇ tcuhˉ nawꞈ a law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo oˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la maˇ g'a, nawꞈ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shiˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi kaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ oˇ kaˬ lo cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui caˇ mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui hk'aw haꞈ pehnˇ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, a shu awˬ to a yuˬ tiˍ g'aˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tcuh gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui nawꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a haꞈ yuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a haꞈ yuˬ sheˍ. Oˇ hk'e te law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nawꞈ la g'a tuˬ chi le, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o hk'e leh, nawˬ awˬ shiˍ maˇ chehˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Caˇ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve law k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 23 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve, dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve, henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo ti a ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpaꞈ maˇ nawˬ k'ai, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 1 ehˉ 23 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ laˇ k'o, bawˬ jaˇ leh, liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ heˆ, liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ heˆ kaꞈ liꞈ hpu henˇ ve teˇ te laˇ ve oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te caˇ tuˬ ve kaꞈ peh jaˇ. Awˬ yanˇ yuˬ tehꞈ leh chi hk'e teˇ taˇ te laˇ loˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'e leh, shinˉ nyi shinˉ nyi ceh bon hkawˇ ca na e k'o pehˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ te leh shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la laˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le awˬ shiˍ awˬ nu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ shiˍ ve ceh maˇ heˆ, a yeˇ g'aˇ hteꞈ te tcuh gaˇ ve. G'uiˬsha chi awˬ kaˍ awˬ nu ve a yeˇ te ve kehˉ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te tcuh gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ hpu g'aw tehꞈ k'o, mvuhˇ law meˬ law k'aoˍ k'ai ve le. Daꞈ hk'u te k'ai ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ k'ai ve, a poˍ hk'ai k'ai ve, liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ guiˇ k'ai ve. Oˇ hk'e te k'o, po htawˇ nyi ma sha ve ha lehˬ ve paˇ g'uiˬ k'aw e, bon lawˬ kaꞈ maˇ bvuhˆ bvuhˆ e le, bon yehˬ mui kaꞈ maˇ bvuhˆ bvuhˆ e k'ai ve oˇ hk'e le. Chi hk'e le ve bon kanˉ te paˍ, liꞈ hpu maˍ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te tuˬ, Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ k'oˆ k'ai mehˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ leh a yiˇ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˉ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˉ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve dawˇ law taˍ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a le. Henˉ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ, a yiˇ te ve ceh tiˉ mehˆ, taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve k'oˆ laˇ k'o, taˍ uiˍ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ te, naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ k'oˆ geuˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui a yiˇ te ve taˍ uiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ hkawˇ hk'e le maˇ heˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ chi yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chi teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve heuˆ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ g'a taˍ uiˍ daꞈ ve k'o, yawˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ law k'o, yawˇ chi hk'e dawˇ law leh chi hk'e k'oˆ chehˇ law k'o, nawˬ hui ma awˬ hpawˇ hpehꞈ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chi yehˬ shehˍ ma laˇ yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ve ngaˬ hui taˍ uiˍ ve a yiˇ te. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ hk'e ceh taˇ te mehˍ, taˇ te mehˍ, maˇ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ kaꞈ nawˬ a yiˇ maˇ te leh maˇ taˍ uiˍ piˇ law k'o, yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve nawˬ a yiˇ maˇ te maˇ taˍ uiˍ law hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ leh meuˇ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw pa haˉ cawˬ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui henˉ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˉ shiˍ leh ngaˬ hui a yiˇ maˇ te k'oˆ baˬ guiˇ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˉ a ve k'oˆ ve chi, na ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hpehꞈ g'a law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi naˍ paw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ na ve awˬ hk'aw, teˇ lehꞈ maꞈ mehˆ kaꞈ teˇ se zuhˬ la ve k'oˆ law k'o le, ngaˬ hui yaꞈ nyi naˍ paw hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. Haw naˍ paw uiˍ ve leh awˬ hawˉ tehꞈ sheˍ le. Ngaˬ hui lehˬ, haw a kehˉ kaꞈ naˍ paw uiˍ jaˇ hehˉ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ na leh naˍ paw chi teˇ se zuhˬ la ve k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve naˍ paw chi yaꞈ nyi awˬ maˇ jaˇ maˇ hkui, pehˇ shiˍ hpaꞈ lonˉ a kehˉ kaꞈ k'ai hehˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi taw taw na leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi ma ma kaˇ oˬ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ aw leh, hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'oˆ piˇ, yawˇ maˍ taˍ gaˬ ve pa taw yawˇ hk'aˇ yawˇ maˍ ve le. Bvuhꞈ keu yawˇ hk'aˇ yawˇ liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ keu a hk'e ce a te ngaˬ ngaˬ cawˬ ve chi hk'e a yiˇ uiˍ maˇ heˆ k'o, shaˍ leuˉ leh k'awꞈ k'oˆ a k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'a cawˇ caˇ leh te chaw taˇ leh ca k'oˆ, nawˬ neˉ te maˇ g'a mawˬ mawˬ hk'e k'awꞈ laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve k'oˆ ve chi hk'e le maˇ heˆ. A yiˇ te, awˬ yoˬ laˇ chi hk'e k'oˆ a ve laˇ. Awˬ ngaˬ hui chi hk'e te cawˇ law neˬ k'oˆ leh, a yiˇ te la ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˇ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui taˍ uiˍ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve chi awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ a ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e ceh awˬ shiˍ nawꞈ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e ceh nawꞈ le. Yeˇ hkanˍ puiˉ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e ceh nawˬ hui hk'aw lo nawꞈ le. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e ceh nawꞈ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh nawꞈ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh nawꞈ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ jaˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw te kuiˬ awˬ hk'aw tawˆ la jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ k'o, tawˆ la ve i jaˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh ve chi awˬ hk'a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ htaꞈ te guiˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ shiˍ ngaˬ hui nawꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa tcuh tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'a dehꞈ na laˇ leh, teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ cawˇ caˇ te laˇ k'o hk'e leh, yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma nyi hk'aˇ suh ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha ve nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ dawˇ law ve hk'e le awˬ shiˍ maˇ maˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ awˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh nawˬ heuˆ gaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a yiˇ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la leh, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la g'a tuˬ, nawˬ haꞈ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ hk'a dehꞈ te leh henˇ shiˍ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ haꞈ shaˉ ga laˇ ve pa taw leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, dawˇ ha kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ponˬ g'a ve, leuˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha keunˍ ve hk'e le nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ dawˇ law ve hk'e awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ, nawˬ ga laˇ, nawˬ ponˬ laˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ ngaˬ hui chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.